unkqonkqoza vulela mandwendwe, vulela mandwendwe, vulela mandwendwe. Molweni bethu nandiyamkela kuMamgobhozi TV. Hayi ke ide yafika imini ebekade siyilindile sade sava ke okanye sabona ke neresponse kaTirelo bethuneni xa uMpumelelo ebembuza uba uyamtshata na okanye akamtshati. Hayi ke uTirelo wavuma wathi hayi ndiyakufaka mfana. So ke uvumile ke utshata noMpumelelo. Abantu ke bamgxeka bathi hayibo njani nomtiritiri le season ububhizi usithi kuAmahle like uwonisha uAmahle ngoMpumelelo usithi uxoki usithi u1010 kanti wena you gonna turn around uphinde umtshate. Ithini na into girl? Uye waveza ke noMpumelelo uba ekubeni koba abazali bakaTirelo noba beyivumile ke like ukwamkela ke inoba ilobola yabo, uye waqonda kuba makenze lento le proposal kube yazi babazali sebevumile akho ngxaki. UNomtiritiri ke ebengayilindelanga tu ke lena usuka apha besenendawo ezifuna ukhala esithi the last time uMpumelelo benze lento kwizingane zesithembu kungokya wayezo-introducer uVyokazi kuTirelo. So ngoku naye ebesithi kuMpumelelo ingathi kanti uzophinda ambonise okanye azomthulela enye yamantombazana akhe. So becinga loo nto leyo nje yena selefuna nokhala ke ngokuba Mpumelelo ngade ndinxibe ndibe mhle ndithini kanti uzondazisa kwenye yamantombazana akho. So uthe uMpumelelo wombonisa ukuba no actually I'm here to ask you to marry me. Hayi ke uTiritiiri uthi ke beqala uba speechless ebomini bakhe. Yeah guys, it was so beautiful to see, beautiful to watch. Love is beautiful. uMpumelelo ke uthi okwangoku uzawukhabe efocuse kuTirelo kunye noAmahle and then enye yabanye ke iyobonakala later on. Bekhe wathi go live ke uMpumelelo nonyana wakho singabakho nzakhe ndiyifakelo live. Bathi ke abantu phantsi kwayo ba yantle into yakho ingase ukhe ujonge bona bobabini like uTirelo noAmahle ukubona ungabuphithizela otherwise ingathi lento yakho noko ingenzeka. And ke sesabona ke ba uAmahle kunye noTirelo ngoku ingathi bayevana noAmahle ude watsho wathi hayi ewe ekuqaleni izinto bezingathi zishake kodwa ngoku noko si right. So kuthiwa makafocus kubo bobabini ngoku ayeke uphithizela. Nam futhi ndiyavumelana nabo bantu because hey Mpumelelo umnqwazi awuqini kodwa uba ke mhlambi ke angazixelela ngokuba ungumfana otshatileyo yabo angayenzi hlobo besenza ngalo abakhelesi alale namantombazana angasebenzisi ne-protection ukubone ingaske ngoku noko abe responsible and ingaske amamele nomama wakhe uMayeni because uyamnika ii-advices ezakhayo. Enkosi kakhulu ke bethunani ngothini bukele le video. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Congratulations to uMpumelelo Mseleku kunye noTirelo. Inkosi ingamsikelela umtshato wabo. Bye.